ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝꯁꯨ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯈꯤ. ꯍꯟꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯗꯤ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯕ ꯋꯥꯔꯤꯅ ꯃꯤꯠ ꯇꯥꯡꯍꯟꯕꯤꯔꯝꯂꯤ. ꯅꯣꯡꯃꯗꯒꯤ ꯆꯌꯣꯜ, ꯆꯌꯣꯜꯗꯒꯤ ꯊꯥꯖ ꯑꯃ, ꯊꯥꯖ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯑꯅꯤ, ꯊꯥꯖ ꯀꯌꯥ ꯀꯌꯥ ꯍꯧꯈꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯕꯅ ꯈꯥꯡꯂꯤꯕ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯃꯩꯆꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯗꯣꯝ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯈꯥꯡꯖꯕ ꯅꯠꯇ ꯀꯅꯥꯗꯁꯨ ꯇꯝꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯀꯣꯛꯍꯟꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ. ꯃꯝꯂꯕ ꯀꯥꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯋꯥꯈꯜꯒꯤ ꯑꯃꯝꯕ ꯃꯥꯒ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯤꯕꯣ ꯈꯦꯠꯅꯔꯤꯕꯒꯦ? ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯨꯄꯛ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯒ ꯐꯝꯂꯤꯕ ꯔꯣꯀꯤ ꯅꯤꯡꯇꯝꯅ ꯀꯞꯂꯤ. ꯃꯥꯡꯗ ꯃꯆꯣꯏ ꯃꯆꯣꯏ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯒꯤ ꯂꯥꯏꯖꯗꯣ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯒ ꯆꯤꯝꯕꯥꯜꯗ ꯃꯣꯃꯣꯅꯣꯛꯅ ꯆꯥꯛꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤ. ꯐꯖꯕꯇꯅ ꯊꯟꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞꯁꯤꯡꯗꯣ. ꯍꯔꯥꯎ ꯇꯌꯥꯝꯕꯅ ꯌꯣꯡꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯇꯝꯗꯣ. ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯖꯕꯇ ꯃꯉꯥꯏꯔꯦ. ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯏꯐꯝꯗꯒꯤ ꯂꯥꯞꯈ꯭ꯔꯦꯀꯣ. ꯈꯟꯊꯍꯧꯗ꯭ꯔꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯝꯖꯤꯡꯈꯤꯕꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯅ ꯏꯗꯣꯝ ꯂꯦꯜꯍꯧꯔꯦ. ꯂꯥꯏꯖꯥ, ꯅꯪ ꯗꯥꯝꯆꯥꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨꯀꯣ. ꯅꯪꯕꯨ ꯎꯅꯤꯡ ꯎꯕꯗꯤ ꯐꯪꯗ ꯗꯥꯝꯆꯥ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯅ ꯂꯩꯂꯦ ꯂꯥꯏꯖꯥ. ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯔꯝꯈꯣ. ꯅꯤꯡꯁꯤꯡ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯣꯏꯍꯜꯂꯤ. ꯊꯥꯕꯨꯡ ꯀꯌꯥ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯀꯣꯛꯄ ꯂꯩꯇꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯩꯆꯥꯛꯇꯤ. ꯅꯤꯡꯁꯤꯡ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯅ ꯀꯞꯍꯟꯕꯅꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯨꯗꯤꯡ. ꯂꯪꯖꯔꯨꯕ ꯃꯔꯥꯜꯒꯤ ꯗꯟꯗꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯤꯕꯤꯔꯝꯂꯦ ꯂꯣꯏꯅꯥꯏꯗ꯭ꯔꯕ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯑꯗꯣ. ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯣꯛꯆꯕ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯅ ꯍꯌꯦꯡꯇ ꯉꯥꯏꯔꯛꯂꯕꯗ ꯌꯥꯁꯀꯨꯜꯗꯣ ꯅꯥꯛ ꯌꯦꯠ ꯂꯩꯔꯒ ꯀꯣꯏꯂꯥꯎ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯎꯏ. ꯍꯥꯏ, ꯅꯈꯣꯏ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯐꯤꯖꯪꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯣ ꯄꯥꯎ ꯊꯨꯅ ꯍꯥꯏꯈꯣꯅꯦ. ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯈꯛꯇꯅ ꯀꯦꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ. ꯑꯋꯨꯟꯄꯣꯠ ꯂꯧꯕꯁꯨ ꯉꯟꯇꯥꯅ ꯆꯠꯂꯨ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯈꯣꯏꯁꯦ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯇꯧꯕꯗ ꯊꯦꯡꯒꯨ ꯂꯝꯖꯦꯟ ꯌꯥꯎꯏꯅꯦ. ꯃꯗꯨ ꯀꯥꯟꯅꯗꯦꯀꯣ, ꯃꯗꯨ ꯀꯥꯟꯅꯗꯦ. ꯉꯥꯡꯅ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯔꯥꯖꯟ ꯆꯪꯉꯛꯂꯤꯗꯨ ꯎꯔꯗꯨꯅ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯎꯏ. ꯅꯪ ꯂꯥꯛꯑꯦꯗꯅ ꯈꯔ ꯃꯥꯡꯖꯧꯅꯅ ꯂꯥꯛꯎ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯈꯣꯏꯁꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯏꯁꯥ ꯁꯥꯗꯕꯗꯧꯅ ꯇꯧꯏꯅꯦ, ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ? ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯔꯥꯖꯦꯟ ꯅꯣꯛꯏ. ꯅꯣꯛꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯁꯣꯐꯥꯗꯨꯗ ꯐꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. ꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯝꯗꯕꯅꯤ ꯌꯥꯝꯕꯨ. ꯑꯗꯣ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗꯤ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯑꯣꯡ ꯌꯥꯝ ꯇꯥꯔꯝꯃꯦꯅ. ꯐꯖꯅ ꯁꯦꯝꯗꯣꯛꯑ ꯃꯥꯜꯂꯤ. ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯌꯥꯁꯀꯨꯜ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯁꯦꯝꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯌꯥꯔꯕꯅꯤꯗ. ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯄꯥꯅꯗꯤ ꯁꯦꯝꯂꯣꯏꯁꯤ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯕꯗꯨꯅ ꯐꯖꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯦꯕ ꯅꯠꯇꯦ. ꯔꯪꯁꯦ ꯁꯤꯟꯕ ꯈꯛꯇꯅꯤꯗ, ꯌꯥꯝ ꯀꯦꯕ ꯅꯠꯇꯦ. ꯔꯥꯖꯦꯟꯁꯨ ꯅꯣꯛꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ. ꯈꯜꯂꯨꯔꯕꯗꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗ ꯌꯥꯝꯕꯨ. ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯇꯅ ꯈꯠꯅꯔꯦ, ꯀꯥ ꯕ꯭ꯂꯣꯛ ꯇꯧꯁꯤꯜꯂꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ. ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯅ ꯍꯦꯛ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗꯣ ꯂꯦꯞꯈꯤꯕ ꯀꯨꯏꯔꯦ. ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯀꯩ ꯄꯥꯜꯂꯗꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯛꯈ꯭ꯔꯅꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯣꯏꯕꯁꯦ. ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯨꯕꯗ ꯌꯥꯁꯀꯨꯜꯗꯣ ꯅꯣꯛꯅꯤꯡꯂꯨꯔ ꯃꯥꯜꯂꯤ. ꯅꯣꯛꯂꯛꯏ ꯃꯀꯥ ꯂꯥꯝꯅ. ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯔꯥꯖꯦꯟ, ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯑꯉꯥꯎꯕꯗꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯄꯨꯡꯍꯣꯡ ꯍꯣꯡꯂꯦ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯁꯤꯗ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯅꯤ ꯔꯥꯖꯦꯟ. ꯏꯆꯥꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯀꯧꯔꯛꯂꯕꯁꯨ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯏꯆꯥꯅ ꯀꯥꯏꯈꯤꯕ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯗꯨꯗꯤꯅꯦ ꯃꯄꯥ ꯑꯩꯅ ꯎꯕꯤꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ. ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯕ ꯈꯣꯟꯊꯣꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯔꯥꯖꯦꯟ ꯌꯥꯁꯀꯨꯜꯕꯨ ꯇꯞꯅ ꯊꯦꯝꯖꯤꯜꯂꯛꯏ. ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯃꯨꯛ. ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤꯗꯤ ꯂꯥꯞꯅ ꯊꯝꯈꯤꯕꯅ ꯐꯩꯗ. ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯛꯂꯒ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯒ ꯍꯔꯥꯎ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯕ ꯌꯥꯔꯛꯄꯁꯦ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕꯅꯤ ꯈꯟꯕꯤꯌꯨ. ꯏꯇꯦꯝꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯒ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯅꯨ. ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯂꯥꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯑꯅꯧꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯁꯣꯔ ꯈꯨꯔꯨꯝꯂꯒ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯁꯤ. ꯔꯥꯖꯦꯟꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗ ꯌꯥꯁꯀꯨꯜ ꯁꯣꯔꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯍꯣꯟꯊꯔꯒ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯛꯏ. ꯎꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯅꯤꯡꯊꯝꯊꯥꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ. ꯊꯥꯖ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯧꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯃꯦꯔꯥ ꯊꯥꯒꯤ ꯊꯥꯖꯅ ꯇꯔꯪ ꯉꯥꯜꯂꯤ ꯑꯇꯤꯌꯥꯗ. 19 ꯆꯠꯂꯛꯄ ꯊꯥꯖꯅ ꯑꯇꯤꯌꯥꯗ ꯂꯦꯟꯅꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯄꯗꯣ ꯃꯃꯤꯠ ꯀꯨꯞꯇ ꯌꯦꯡꯖꯩ. ꯄꯨꯔꯤꯕ ꯄꯣꯠꯂꯝꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯊꯃꯣꯏ ꯄꯦꯟꯕꯒꯤ ꯄꯣꯠꯂꯝꯅꯤ ꯍꯥꯏꯁꯤꯔꯥ? ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯁꯩꯍꯧꯅꯤ ꯍꯥꯏꯁꯤꯔꯥ? ꯃꯦꯡꯂꯕ ꯊꯥꯕꯜ ꯃꯉꯥꯜꯗꯣ ꯃꯃꯤꯠ ꯀꯨꯞꯇ ꯌꯦꯡꯖꯔꯝꯂꯒ
Linda machinda tapna soli. Hayeng niko. Meragi taramari nipan bathasa. Ningsing lubada momono imay thongda amukso khalai tapna. Anawba punsi sayawni. Adobo awaba wari amanadi. Aibu ngaiduna leiri. He thamoy, nangna penthokpa ngamdriba karigino. Masi natra, nahangna pamkhibado. Anawba punsini aigiso. Anawba punsi oigadoribani. Tapna tapna khaliba wakhalado. Rani na managda phamtharakpagi sahumda. Linda manglan kairi. Rani su makutta pairakpa. Tharap tawba fiduna. Machada tapna insinbiraga hairei. Hauzik phawba tumdradi hayeng nasado warani ni bema. Linda mamada tapna yinglai. Maithongda momo noklaga. Hayeng se lohong mani ko ima. Rani nokta yadagum noklaga. Mani. Linda mamaido tapna mong laithoklaga makhatay. Ngasidi ay tumningba phawdre. Ay butumo haygano. Ayuki korong magi lambi piduna. Nangalamday thasana takhibado. Ay mitkupti yengkige. Rani khumde machabu tumin yenglaga lay. Linda sunoklaga tapna hayrei. Achikpa ahingi ayingbase. Ngasidi isada pena phangange. Hayeng haibang mikupto. Khut thektu na ngairakpani. Ahing sina loikhraga. Hayengi mikupto. Laklani khalnobada. Ay thamoyse haifam khangdana. Linda makha taba ngamda chaplepi. Rani su machabu yenglaga. Lao pothana batoro. Nungsit ayengbasidane kuina leiba phatti lao. Mama na hairibado anam kalnaga Linda yade. Yaningda khumi. Ima chango. Ay dinongan mangay kini. Tang na fang mamikumni. Wana ngay sirak panamit ado. Koro mana karamba saklo lauraga. Pausal pirak ke haibado. Ay mit piyani yengkige. Ima chango. Ay sumlayaw kige. Mana fana themlabaso ngasidi machana yaroi khanglabada. Rani makhata na themge khandre. Machada iliba fido haibet sembiraga hairei. Kapninglabasone pena kaptho. Nokninglabasо pena noktho. Nungaibaso awabaso thamoido kaidongnungda omsilaga lotuna thamgano. Sauninglabaso nachin pena ngangtho. Ahang mamalangda nangi pendabasingdo thamoi pena lautho. Maduda fanglakpa santigi ihuldo. Taibangi ihul khudingmaktagi makok thongba nungaiba ihulni. Awaba nungaibagi ihul amatta thamoida lotlaga thamgano. Awabaso nungaibaso nongma natraga nongmadine mahu puba oirakpa yabagi achetpa thajabado thamoina pibani. Aduna thamoida yoktuna thamgano. Naningto nangi punsini. Maraulay atra cheli. Adum oinama ngasigi oinadi Linda pakhum pirudre. Rani su makha taramdre. Hagwalaga manung changkre. Mama na hek changkibaga Linda tarang thokliba thazada amo ansili. Jimalda momo noktuna soli. Korogi manil phangmada. Nangna ningamdana takhibado. Imit peni yenge. Ngasigi ahingsimadi. Aigi nungsi wari tako. Hayengi mikuptagiti. Anawba punsigidama sem sakrani. Mamit pena yengliba thazado. Ahangba atiyada mathong khangda pairamba. Amuba laichil mapai kharana chansilaktuna tapna khumjinkre. Angawba hing adu loikrabada yaifaraba numit ado yaurakle. Mera thagi unhi chelaba liri sitpa malangmana taruba ayuk adugi magun hapli. Mera thagi mabema sakhen bilairang sanareina yenglo mafam khuding kina mauna phugaina laisa tamli.
Chik chik lauba nongyai chenba ising ado lumbu lumbu sahalaga ake amongi ahanba jatra oina iruza thokle. Bumlang langi ayuk ado fam thabagi ko chen chenai kundo lengbagi amuksa thorang tongnai. Kaina maithong udu keba loisilakpada ngaksamda sanrem bilik phang paring season khre. Napagi nailna maithonga chanana piktak toba kokhor nayin na leitingli. Ngoruna bawang khaipi phidogi mapaldana light green na oiri. Marak marak taso pink machugi leina machet langli. Maithong do ka heni eksinde adubo tanawi tasing phajai. Mamtok mayai da phamlaga pamu magi ngaksam do huknaba kundo leirang sak henbido thawai tana lengba haukhre. Somdasu mai chak ising chanaba thorang tauri. Linadi makhong leibak tagi fangzadri amanamu kau amanamu khawang khangda chimu. Maira bana cha icha chadabado umbada yaskul machada yenglaga hairei. Mamtok mayai da fangbado kuibani ne. Nangbu chakto nabuk thana chasinko. Mapagi wahido maira ba thausa da khumi. Horen yam chanabane horen gi khaini. Asi hairaga mana hana hugotkhre. Matawda yaskul tapna soli. Thidoko aigi chasibo. Yaskul na soli madu taraga nakandagi chawbagi nupi mem chana hairei. Masasi ikpapa khachadana tawrine sanakya. Mayamdo no iwahiduda. Ngayaki matungda borsu loishin maloirakli. Phi setlamdaida themung changaknaga makutta pairakliba singado mairabagi mangda amamam thamlaga hairei. Kubergi macha ayokpa Dananjoy Phaizom pumyat kase makhal ni tawrise. Apamba khanbiyo nanaina loina thangdokjare. Wadu taraga mairaba paring thoptuna thammiba setuda yengi. Icham chamna ngangli tawrba moirang phizal hatpa set ama. Mathang amu yenglakpada sana machuna piktak moirang phizal hatliba Phaizomduda hek mitarure. Mairaba nomi makhutuna Phaizomduda thilli. Suina setke asi phajai. Themungso wangang da mairaba na khanbada borse na baduda tapna pirei. Asok chimlem na fazabra khayum kanagi maparino wang chawro bakchang aduda sana mai chatpa phizol na laiting bodo adukki matik chinglemi. Sana mai hatuna yetliba kokyet tanan mamai thongduna hina nali. Sang na thiliba laiba ki chandal mairabada adukki matik paksakre. Nalap na thilamba bor lakpagi dholgi khonjelduda khazik nakshilaktuna thongal yarokpada mai bor oknaba chenthoknei. Thauramdu loisinaga borna thongal lansalakle tabada ichumna famlamba kainado phuk hawgali. Setliba poloido makhuna khazik thangalaga hobe corridor do chenthok makhada yengthei. Mayamna tahoidi haiduna laurimidu tadi. Mairabana Phaizomgi khunja kauduna chinglemna changlakpado yenglaga thawai tana nokchei. Mana sum leptuna leibado ubada poloi setpido changsilaklaga makhut paiduna chingi. Tahoidi bema mamtok mayaidane phamdringi boring wa phatini nangbo. Wangangdi nokmi tawraga changsilaga phamnaba honai. Magi matawda mamanabi amana mamit faijay yenglaga phamthanaba tawribado poloidu thangatpiraga mating pangbiri. Ningthizana semliba borgi famfamduda lengsinkhre. Naget khawang mamanaba sangu taretna koisilaga lei. Mafamando onthokna chawmrsa semnaba haiduni. Ataiduna magi thokpa leikhraga chanaba ahomdudi mairabagi nakta naplaga wathi tawri. Leo tapna luhongmagi drisya mayam se ubada noi bulong nindro. Aidi wakhal gase jat yam khalena kamai tawdunu sibo. Leo gi wado robot noina khumlai usittana.
Nasagi lining lason pathapo khangzadaba nangoda kanai nupini habiduba iru sengna luzaragane nangi bungodo da hanam ta paktharu susalo adu ta maike chumakani napunsido Leo paini yengi khondi kalnuba yadabana itap tapna khumi nang kyam nairage hariba nangbu phangmu phangibro mingondaga nokna tawridubo Robert na onkhatlaga nokmi khumi fangdaba nate fangandaba yo Stay single and flirt with everyone you like. Californian gi paurom leibado nang khangde. Leon. Noi napagi flirt hairamaga last flirting turns into feelings hairaga simadi lotion ginuko. Robert na. Noi gumba ahuba nupi khudingi imagi mama oige khanbado nate di. Itu oidodo poktri aduna single la leire punsigi. Awu khuding flat tawraga loiba naidaba anidugi maraido amu hokre ngasaidagi phone metlamba boydu tahata onsilai aduga aniduna akhoi arkese viral chale #kadi 21st century gi khwaidi masak phajaba bor kaina loirene side wadu taraga leo matha sana as harisinadi ainiga bor oiradi kamai dawne arta khwaidigi phajaba groom kaina #hapaga naina doiro magi warda Robert taning drahibagum sugatni boyse Leo da yengi makhoina tumin leiringe mera Leo da haifet yenglaga moli hairi mangi thigu manmana saktuga walwat bairen chatlan bangamni khalido ayami kaire mera bana wangang lakpaduda ahumdu mami lauk tholaga pulapna arke ahumdugi mataudo mairaba suklagi yengi Leo na makhatari borna wangang bu phati horel tulsi mana masing thibada energy loikradi pharaktani karan ngangi ni khaladuna mairaba maido tapna leithokre ngaingamdaba mai thongduga loinana kudangi gari do thangat laga yengi bor tholakpagi dol yerakpada mairaba ne tai mana mamtok mayaida famba ikuida Kaina thokpagi dol yeri handamukti mairaba mihuldo khangchong chongi bor kaina anina mamtok mayai da ngan thoirambada tasengba longbagi masak oirakle lei koibagi matangda mairaba cheptha yengi mapok tareta magi da magleplani magi da mag oirabani haiduna leirang khuzo paiduna mabu koiribi mahakto khutta pairiba leirang singduna mairabada amu chaisilakpado mapa chadabase yawi lamba fangdraduna laktana langbada mairabagi masada supan khidabase yawi adubu mairaba noi mataudo yam nokninglure lei koiba loiduna tapna thoram sulosilakle kundo hokpagi tanjaduda kaina sinabiduna napada tamina chirol tawrai ibema palandana ni thisan huuko Ithak takna hoi haibangu mangaktu nomi. Ningthizana hukre kundo paringdo anauba punsigi chetlabali pun oiduna pulliba kundo paring sakhenbido borse nabaduna nama lauthoklaga mairabada amu pahelli changsilaga chirol tor I mangondaso chekshino uko palanba yade mairaba matindo amuktang kut yolaga changsilaga kundo do hui kokta hapliba mayamduna pange tawi adubo mairabana ningthizana sembiraga hokre kundo hokno na magi oida phamlibi mabu yenglaga nokmi tawi mana noksilakpagi kaina noklaga lukthakiba maithong ado obada mairaba thamoido sai lawi lohongbagi thoramdo ingna tapna amadi yam ningthizana loisinkhre mina phajai haiduna sakna sonaba lohongba amagi masak oikre nupi mayumda mayam langnaramba mayamdo nupa mayumda loina muk thunglare chana thaknaba amadi sinli langliba mayamdo ubada lakliba singdudi wari nungainakre imungdugi ichu taba leibak macha taba matau aduda thamoi singdu ipenda penare ngayak asum leiramlaga nupi mayumgi langnaramba mayamduso tapna hanakre adubo bor mamanaba singdudi irang langli
Ngasayadagi leptana thakpa kayasu yauri. Thangna thakna tukibasu kaya yauri. Magi thokpa pangang ngangnei. Kanana ngangliba, kanana tariba. Mairabana wat apa tattana hangba changlakpado. Hawjikso amok taha changlei. Magi matawdo Robert uraga lauri. Hai, nushibagi bakta thoiba, baktaras. Chandol faudi muthaluduna nangso. Ngauri fairenga turenga. Marol isusu da kay ngangbadu tabada. Mairaba pisum suklaga yinglei. Tanjaduda boy uirum. Mairabagi nakta sangsilaklaga. Lengzumduda haifet konduna yam gyan tan hairi. Suknung nungsinadana luongbasa. Waran yam ikaina haibane. Aduna kay-kayno may ngakthokpa yaba mahi marang khara tashinko. Natradi nang horen fen ungba yengaga tokchani. Hairagli ba wahayduda mairaba nokmi torai. Makoy warido Robert sa yauksilai. Hoyne, nupa khara thoktu kayno. Atay thokpa ngamdraso nang buthamoy siya nanusi haibagi thoknado diyako. Ngangna Robert hairi bottle do thangatlaga glass amada haina bohotnai. Makoy na haiso haibani. Mairaba nupa oiraso horen gi khanbada humangan pikangli. Boydu khaze inthoklamnaga Robert ki nakta famtharai. Robert su nokmi pairiba glass to mairaba da pirai. Pina machinda sairi. Gyan taidi tawde. Wagasi anirak ngangnade. Mana nganglido mairaba tade. Glass to ta pairaga one shot ta hutlangsili. Ok dramale big thanba amamu haisilaga thakchinki. Amukso tangkhayong na haiduna thai. Magi matawda yung auramba anidudi ingangakle. Handamuso mairaba tangkhay faning chit haiduna. Glass to thangalaga thakchinki. Anidudi khambidre ngauri ga tawre. Yingze haiba khaktani nokmi tawri. Mairaba na amu hairaga thakke tawbaga Leo prapap chensilaga glass to mulli. Kahino tawridobo nushi paw haina dringe awoba singalagi hairo. Wahayduda mairaba matha saba henjilaktuna Leo dagi glass to munge tawi. Piromta ikai khangdaba maisinane ikai ba phorokpase tafom khangde. Power hapke nang aigi alcohol tolerance khangmana dro piro glass to. Man harido tada Leo bottle do salausilaga nakanda thamkre. Mairabada amon silaga hairi. Chalo thoina chakchana bo kaur o hayorabni matam se thengi. Sidagi minai ani sidine ai thilamagi. Nang jago mi chaklamani. Chak palakpada mairaba kariguma makhaning nisinglai. Yu pak na ngawandabani. Adubu ngasidi phamlambadagi po hawalakpada hairi tawre. Leo gi nakta sangsilaga nokmi hairami. Good night. Maro leina noklambani. Leo sugyan taraga noi. Mairaba hairang chutkibado yinglaga nokmi lahowi. Tumsu tumoidabada good night kaida haisindana. Pe good night. Man harido mairaba su tara mali. Mamay di onsilaktana tung onduna makut hairi. Leo sunok naga lehori. Nokmi mamay lay tharukpada. Hazuwai di ting na lehoba boyga Robert kado. Thariba pakpa cops to da salanga taramli. Matongduda Leo aniduda matasani yingi. Mairaba na changsilaglaga ngangliba tawribo order mayamduda. Linadi ikabana loiri. Ayuktagi ko chen bagi warubaga pathaning laba matamsida. Mairaba na changlaktuna ariba mikhay mayum chalo haiduna loina chalankre. Laisabi macha mayamduso thinglo hallo haiduna halankre. Tabaki minik paso khangawbanati sitnankre. Adubu tawriba matawduda lina sawbana mayawri. Mairabaga lauknaba yaba launaramlaga mapagi kada saptra tawduna kakhalai. Yasko machanupina sauna laklibado kaidorabano khalaga ngaknangi. Kaidore chathwa mapang yuhang mapung phadringe lina sauna khumi. Pabo nachanupa ngawbado amta phajilcho. Mi mana Bini hoi Simran hoi do chakamda chakidre. Adu yambungna thingi chatlon halankre. Thabok tawbi mayamdusu kaim chakide. Haying lohong nungan bani haying hauni haying wina charo hairagane mayamda loin chatlankre. Machagi wado tabada yasko ingangak laghangi. Kaino ne nang nari dubo natti mabu sa hawro kanaga kari ngang nakige haibani. Lina sawning na khumi.
ꯈꯟꯅꯗꯦ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯀꯩꯝ ꯍꯥꯏꯅꯗꯦ ꯃꯥ ꯋꯥꯔꯦ ꯃꯤ ꯂꯥꯡꯕꯗꯣ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯀꯥꯏꯅ ꯌꯥꯝ ꯕꯦꯕꯥꯔ ꯐꯕ ꯁꯥꯗꯅꯅꯦ ꯆꯠꯍꯟꯈꯤ ꯑꯃ ꯆꯠꯈꯤ ꯑꯅꯤ ꯆꯠꯈꯤ ꯀꯩꯝꯇ ꯂꯩꯍꯧꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯒ ꯃꯤꯅ ꯀꯩ ꯈꯜꯂꯝꯗꯣꯏꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯗ ꯄꯥꯕꯣ ꯌꯥꯃꯨꯡꯗ ꯈꯥꯡꯕꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯀꯣ ꯃꯥꯗꯣ ꯉꯥꯡꯅ ꯁꯛꯅꯕꯒ ꯑꯝꯇ ꯌꯥꯎꯗꯦ ꯅꯪ ꯑꯝꯇ ꯊꯦꯝꯃꯒ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗꯒꯤ ꯄꯨꯊꯣꯛ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯃꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯗꯤ ꯂꯩꯖꯔꯁꯅꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯅꯤꯡꯕꯗꯣ ꯇꯧꯖꯔꯁꯅꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯄꯨ ꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯥꯝꯂꯨꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯅꯦ ꯃꯄꯥꯅ ꯏꯔꯥꯏ ꯂꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯊꯣꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯃꯈꯥꯗ ꯇꯧꯍꯧꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧꯗꯨꯒ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯏꯀꯟ ꯀꯟꯗ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯅ ꯈꯨꯝꯃꯛꯏ ꯍꯣ ꯄꯦꯛ ꯑꯃꯅꯤ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯨꯔꯒꯅꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯄꯨ ꯉꯥ ꯊꯣꯡꯕ ꯆꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯏꯅꯝꯁꯤꯗ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯏꯟꯖꯥꯡ ꯑꯃ ꯊꯣꯡꯉꯨꯅ ꯇꯧꯍꯧꯔꯦꯕ ꯅꯪ ꯑꯝꯇ ꯈꯥꯝꯃꯨ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯃꯤ ꯄꯥꯕꯣ ꯋꯥꯗꯣ ꯇꯥꯕꯅ ꯌꯥꯏꯁꯀꯨꯜ ꯏꯉꯛꯉꯛꯂꯤ ꯉꯛꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯅꯤꯗꯀꯣ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ